Estas son las resistencias de frenado. Estas se encargan de consumir la corriente regenerativa de motores que mueven cargas bastante grandes. Para este caso teníamos la misión de instalar un arreglo de resistencias de frenado para esta máquina de inyección de plásticos de la marca Husky. Cada vez que el motor disminuye su velocidad nos da una carga regenerativa y estas resistencias la consumen para que de esta manera proteja nuestro servodrive en este caso. Estas, al ser de un wattaje grande, soportan bastante bien la temperatura y la carga. Y cuéntame en los comentarios, ¿tú ya conocías estas resistencias de frenado?